Nongeye ndatanze mwiriwe na mwaramutse kuri Murundi wese ariko arakurikirana runo rubuga BDI Info, mu mfunyapfunyo Burundian Information mu majambo agoroye. Urahawe ikaze wewe nimba ari mushasha kuri runo rubuga, nawe urahawe karibu wisange. Dukoresha Ikirundi cumvikana kitagoramye. Ino munsi nkeneye uko tuganira, ariko imbere yuko tuganira nkeneye ko tuganira kuri vision 2040 na 2060 yazanywe na nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ukuntu izoba imeze n'umuti wokorwa kugira ku buryo tutoniha n'izo 60, nubwo twese duhagarukiza muri 40. Jewe ndazi yuko Uburundi bwaba bwamaze gutera imbere gusumbya. Ico nico kintu rero nkeneye yuko tuyagako. Reka ndagusaba gukora subscribe nimba ari mushasha, ndabisubiyemo. Nongere ndagusabe ntushiremo commentaire yawe utarumviriza video yose. Nkeneye kugira ico uterereye, nimba ico nzoba ndasimye ukishiyemo mu ntererano muri commentaire, kugira twumve yuko turiko turabihurizako. Vision 2040 na 2060 y'Umurundi azoba yarikomeje, y'Umurundi azoba ateye imbere, y'Uburundi buzoba bugeze ku yindi ntambwe, ni nziza cyane. Je ndayishigikiye cyane, kuko n'inyoni burya iguruka yisunga igiti. Muyitonde ino video, ariko kugira twishigeko neza, ndazi hari aba bamwe bamwe bariko baradukurikira bakora mu nzego zitandukanye, mu bisata by'imbere hariya, badukuriye hariya ku ntebe z'imbere. Ndabinginze, ino message muyirungike, tuyihanehane kugira igire ico ifashije. Maybe irashikwa buno butumwa bugashika hariya imbere, bukagira ico buhinduye mu buzima. Irya vision umuntu yoyigwanya yoba ari igipfamutwe, ni nka kurya ko umuntu ariko arakora atazi ibyo ariko arakora. Rero icyo nkeneye ko tuyagako, intererano y'iwanje, ariko mumbabarire, birashika ugasanga ntikuguye neza. Bibaho, nta muntu yama avuga vyiza. Ego, intererano y'iwanje ni si yindi. Ino munsi mu Burundi, tumara duhere kuri kino kintu, ino munsi mu Burundi abantu bariko basohoka igihugu c'u Burundi ku murindi, bagenda mu mahanga, bagenda gutigita, bapagasa. Ico nkunda nuko bagaruka, ntibagira umugirwako, ntibagiririrwa, baragaruka, bakagaruka kuba ku Burundi. Byumvikane yuko baba bafise vision nziza ku Burundi, ko bavuga ati tugiye kurondera turagaruka. None ikibitera n'igiki? Ahanini no kubura akazi, ahanini n'umushahara muke. Ibyo bintu bibiri nivyo bitumwa ahanini Abarundi benshi baguma bagenda muri ivyo bihugu za Zambia, Tanzania, Kenya, Arabie Saoudite, Qatar n'ibyo bindi bihugu. Ibyo rero kugira Abarundi, jewe ngabanije kuri iyo 2060 nkashaka kuri 2040, kugira dushike nubwo hoba ari 2035, Uburundi bwoba bwarikomeje gusumba uko muvyiyumvira. Imishahara, nyakubahwa wowe harankurikirana, umushahara uri mu bituma abantu baba proud n'ico gihugu, bakagikunda, bagakora bose babona iyo baja. Abarundi barakomeye kandi barakora cyane kandi barashimwa iyo baba bagiye. Sinzi ko mubizi, barashimwa cyane kuko dukoresha ingufu nyinshi, tugapambanisha biboneka. Aho Umurundi arenze mu kazi, uwundi muntu aharenga, nubwo wumva ngo Abajerumani barakomera, je numva ko umenga ntivyokunda. Yovuga ati kandi n'uwarenze ngaha n'igikashi ni sipiri. Yego, imishahara rero yoyongerwa gute? Hariho umuntu, dufata akarorero, usanga ahembwa 50,000 ku kwezi. None ga nyakubahwa umukuru wacu w'igihugu ciza cacu c'u Burundi, uyu muntu no muri vision 2040 uwazojayo, ni ukuvuga iyo vision uhembwa amafaranga ari munsi y'idolari 100, iyo vision nturimo, kuko izo dolari 100 nimba uri mu Burundi tukazishira kuri banke, idolari 100 usanga ari 300 combien mille, 295 ku giciro co kuri banki, ariko kuri black market usanga ari 700 combien. Sinzi ukuntu vyagenze, sinzi naho vyapfiriye, ariko reka tubifate uko nyene, dufatire kuri banki. Uwo muntu uzosanga uri kurakora idolari 50 uhembwa 180,000 na sinzi ko ari uko, 140 na 50 dolari. Rero aho muri iyo vision, ukuyemo amahera y'inzu, ugakuramo ya ration ya vya bintu usanga bizimbye, nubwo wowe urya iri sahani y'2000 ya make y'indya ku munsi, dufate yuko urya 4000, uba wiboshe. Dufate yuko urya kabiri, ugakuramo vya bindi vy'ivyayi bine, tugayagira mu kwezi, mu minsi 10 usanga ari 40,000, mu kwezi uzosanga ari 120,000. Uwo muntu rero iyo vision kugira azoyibone bizogorana. Ino munsi hari kuhugurwa amakampani menshi y'Abahindi, y'Abazungu, y'Abanyaaziya, y'Abanyaerope, y'Abanyamerika bariko bugura mu Burundi. Harakwiye kujamo ikintu bita labour, ba bandi bajejwe vya bisata usanga bijejwe umukozi n'umukoresha. Kirya gisata, nimba ari ic'Abarundi koko, kirakwiye kujamwo cane, kikagira ico giterereye mu nguvu z'urya mukozi, ku buryo batanga itegeko ati umukozi azoza arahembwa idolari 200 ku munsi. Ayo mafaranga yahembwe, nyakubahwa umukuru w'igihugu, barya abantu tuzobakoropa kandi ntibazohomba. Burya nta muzungu ava iwabo aje hino muri Afurika afise plan yo guhemba umukozi amafaranga ari munsi y'idolari 100. Ivyo ntazoba afise. Bijya bintu byose vyononwa na bamwe bita ngo nabajera, bamwe b'amakuru b'amakampani, uzozumva n'abavugizi babo. Hino barakenye abantu baha 100,000, 105, uzoyanka atahe, abakozi bazoboneka. Zirya dolari 100 canke 105 canke 200 bateguriye umunyagihugu, ugasanga ujya mujera ariko azijyamo nk'idolari 100 canke idolari nka 60. Wa mukozi nawe akoresha inguvu nyinshi ariko ararya idolari nka 40, 70. Urumva kikaca kiba ikibazo kugira uriya mukozi azotera imbere, ukaza usanga za nimero ziri imbere nizo ziguma ziduga. Barya abakozi rero, nubwo bazokoresha inguvu zingana gute, ntibazotera imbere, bizoguma ari vya bibazo nyene 2040. Ariko labour igiyemwo, bakavuga ati ni itegeko, ni kawaida, kandi bakaca bahindura ingendo, bakavuga ati ubu umukozi wese akora muri kampani bazoza baramuhembera kuri banki kugira ntihabemwo ubusuma. Ahembewe kuri banki, leta kubera azoba yarenze muri ca gisata ca labour c'umukozi n'umukoresha, barya nabo bararonkera bakoyoko k'imishahara kuri irya mishahara ibihaye iratangwa kuri barya bakozi. Baca bakuramo ikori, bakavuga ati nimba ari yahora ari ihembwa idolari 200, yahembwa yandikwa idolari 200, reka dukuremo idolari 20. So turazoba zige nimba hari abakozi imiliyoni 2 canke 3 bakora mu makampani, umva hazoba hinjiyemo idolari zingana gute muri leta? Muri kirya gisata hazoba hinjiyemo amafaranga menshi. Aho azo development umukozi, nta Murundi azokwiyumvira kuja hanze, kandi Umurundi azotera imbere vyanka bikunda. N'imboregwa izokorana ubwenge, ivuga ati jewe nzokora, nzovuma mbi imboregwa nasaze cane, mbi imboregwa yemewe, namaze kubaka, mfise ahomba. Urumva nta mwana mw'ibarabara muzoronka, kuko ubuzi buzoyirukirwa. Iyo niyo strategy isigaye hajya mu Burundi kugira ico gisata kice gitera imbere, plutôt kizoba kirangiye, induru izoba ivuyemwo. Urumva nari mvuze kuri ico kintu c'amakampani co kongera imishahara ku bakozi. Hama ce nongera ntanga akandi karorero ku muntu usanga ahembwa nk'imiliyoni nka 5, wasanga afise nk'umukozi wo mu nzu, ugasanga amuhemba 70,000. N'urya mukozi ntazoronka kunguko. Ikindi naco, abarimu bongerewe umushahara, umwarimu azongererwa umushahara, nawe yongereze umushahara umukozi wiwe. Leta ifise abakozi, izongera umushahara ku bakozi ba leta, nabo bongere imishahara ku bakozi babo. Barya abakozi babo izoshika usange nabo nyene bafise abo bakoresha, bongera imishahara, usange ni ya erema iguma ikwega kwegana mpaka bose bagatera imbere, Uburundi bugatera imbere biciye muri labour, mu gisata ca kizoba cashinzwe na leta c'abakozi n'abakoresha. Umurundi atera imbere, n'uriya muntu muto, uriya w'inyuma, uzokwisanga yateye imbere. Ico kintu rero kumwe mwokigiramo inguvu, nyakubahwa uhawe urankurikirana, canke we mu bosi uhawe urankurikirana ufise abakozi, kumwe cogira cotera imbere ico gisata ca labour, bagashinga itegeko, rikaba itegeko kanuni ati umukozi waba wo mu nzu, mu mategeko ya leta ategerezwa kugira guhembwa amafaranga angana uko, kandi abakozi nabo bace babikuramwo inzara. Erega hari abakozi usanga aribo bishe akazi, ukaza wumva ati twafunze, akarorero twafunze, ati ntitwemera gukora bataduhaye idolari 200. Ugasanga babandi jewe 100 ndazirya. 70 na zirya. Abo rero abo nibo leta iba ikwiye kuca itangura kwirukana nabo. Rero niko byagenze muri South Africa. Kugira itere imbere, leta niba ikwiye kwirukana abo, vuga ati: "Wewe tugufashe uharakorewe umushahara uri munsi y'ano mafaranga, zéro, muri prison n'amande." Urumva ivyo rero bimaze tumaze gushika kuri urwo rugero, ruzoba ari urugero rwiza. Na 2040 ntizoshika, reka nka 2040 ntizoshika. N'ahandi tuvuze ngo 2060, jewe nko ku myaka mfise, nubwo nkiri muto, nzoba mfise abuzukuru, tuzoba twaratevye. Twiruke n'igihe, twiruke n'igihe. Leta n'umuvyeyi wacu yorohereze abakozi babo, abakozi babo nabo borohereza abakozi babo, bajya abakozi babo nabo borohereza abakozi babo bo hasi. Tuzosanga n'ugurisha imisigati na baba mama banda irengarenga, na baba mama banda itomate, na baba mama banda ibitunguru, uzosanga yandi ibitunguru asa neza, avuga ati: "Je ndaronka makeya, ariko akaba afise akamaro." Nuzogenda gusuma, nubwo isahani izoduga igashika ku 10,000 y'injya kuri resitora, ntawuzotinya kuyigura kuri zirya resitora zisanzwe, ko azovuga ati: "Ah, ndafise 600,000, nkore $200 ku munsi, ndazivunja nima ahari hose nkaronka umuriyoni canke 700,000, na icobuza yuko ngiye isahani y'10,000." Azoreka kwama yirya buri munsi, ariko ntazokwama yipfuza. Ako niko gatererano ahanini nari mfise. Ico gisata mvuze ca labour, c'umukozi n'umukoresha, kumwe boshiraho amategeko akigenga, bagashyiraho amategeko y'imishahara buri kazi ko ariko kose, nta kizobuza yuko tuzosumba na Europe ubuzima. Nta kizobuza. Kandi n'ubundi turasumbya Europe ubuzima, ariko ikibazo dufise ni kimwe: usanga umushahara ari muto, ibyo ukonsoma bizimvye, ugasanga ni bwa buzima nyene. Ako gatererano niko nari nkeneye gutererana, ni gato. Niko nari nkeneye gutererana, ni gato. Ariko mumbabarira, benshi ugasanga nacizemo amajambo atariyo, canke yaba babaje ku mutima, canke ugasanga ntimwabikunze. Reka rero ndabasabe commentaires zanyu muri comment section, iruguruye ku bwanyu, kugira tutererane, twungurane ivyiyumviro, turabe yuko twese, Umurundi uwo ari we wese ahari, yokora ari proud, avuga ati: "Jewe metere ku idolari zanje 200 mpembwa ku kwezi, ndazi mu mwaka." Kuko nongeye nsubira inyuma, ntiturangize vuba, subiye inyuma, umuntu akorera idolari 200 ku kwezi, leta igakuramo za 20, kuko bizoba bihe nta kwibana kuzoba kurimwo, hazoba ari kuri banki, leta igakuramwo za 20, zirya 20 muriko muntegura, muntegera neza nkuko nari nabivuze, zizofasha. Ariko ujya muntu azovuga ati: "Nimba bakuyemo 20, je ndabika 100 canke 90 ku kwezi." Izo 100, dufatiye akarorero ku 100, ndabika 100, niba 300, na mu mwaka nzoba mfise miliyoni 4. Izo miliyoni 4 nzoba mfise agatahe kiwanje, canke nzoguramo agaparcelle ku gatumba iyo naje mva, nubake, canke nzopangamo utundi tuntu ndandaza tuza turamfasha mu buzima. Murakoze cyane. Ntitworandira, ndazi no buno butumwa bwagiye kandi bumeze neza. Nkeneye rero, nkuko nari nabivuze, commentaires zanyu muzishiremo, twumve yuko ico ciyumviro gishobora gupasa, canke twumve yuko idea mfise ariyo neza. Murakoze cyane, mwubahwe. Abariko bankurikira bari aho bari hose, aho baherereye, ndabashimiye cyane. Wewe watanguye ino video guhera ku ntango gushika ku mpera, ndagushimiye mwevuye ku mutima. Bandanye ugira ubuzima bwiza aho uri hose, ubandanye urondera ururonka, nimba uri mu mahanga urondera uronka. Urakoze cyane, murakoze, Imana ibahezagire. Bye, mugire ibihe byiza aho mubaye, mu bibano, mu byanyu no mu banyu. Murakoze cyane, bye.